Siman aki Aruba Tourism Authority a entrega e di cuater edicion di su rapport anual, un documento di 125 pagina, na Minister Otmar Oduber di Turismo y pa despues na su turno entrega na Parlamento, cu lo tin 10 dia pa repasa. E rapport ta consisti di un relato general di tur actividad di ATA, for di mercadeo pa recurso humano, di un relato di actividad di Junta di Supervision pa aña 2014 y un relato financiero cu ta basa riba un auditoria completo financiero di ATA, cual ta wordo haci di un accountant independiente. Na aña 2014, Aruba Tourism Authority a surpasa e obhetivo nacional di 2.5% di crecemento di bishitantenan pa nos isla, door di logra un nivel di crecemento di 9.5%, cu a traduci su mes den mas di 1 miyon bishitante pa nos isla. Cifra di tourism receipt a aumenta cu 7.2% na di 33 trimestre di 2014, mientras cu a stipula un aumento di 4% di aumento. RevPAR a conoce un aumento di 20.6%, mientras cu a pone como obhetivo 9%. Yegada di crucero a baha 3%. E obhetivo tabata pa consolida e cifra di aña 2013. Practicamente riba tur frontera a supera e obhetivo nacional pa turismo di aña 2014. Ora bo papia di meta, bo ta mira cu meta na nivel nacional a wordo surpasa sigur pa gran parti di aña 2014. Y e tendencia cu nos a mira den aña anterior tambe. Mi ta kere sigur pa ora ta trata resultadonan concreto, ta duna un bon bista di locual a logra na aña 2014. Na nivel mundial, turismo a crece cu 4.7% na aña 2014, compitiendo asina den termino di volumen di negoshi, na cifra igual of mayor cu exportacion di petroleo, alimento of industria di auto. Na aña 2013, segun cifra di World Travel and Tourism Council, turismo a representa 84.1% di GDP di Aruba. Unda nan ta a finalisa e plan di maneho te cu aña 2017, esaki a wordo finalisa na aña 2014 tambe. Un trayecto cu a dura mas o menos un aña sigur, unda cu a envolvi diferente socio pa asina kico ta e maneho cu mester cumpli cune, kico ta e strategianan y accionnan pa logra meta nacional di turismo. Esaki tambe a wordo logra y completa na aña 2014. Otro logronan sigur grandi, den cuadro di plan di maneho tambe ta cu a inicia enfoke y a inicia e proceso di incorpora mas atencion na desaroyo di producto den ATA. Conforme esaki, a ahusta e structura organisacional di ATA, tambe a ahusta diferente accion y den aña 2015, bo lo mira hopi mas di esaki, den nos resultado financiero, den nos planificacion y den nos accion. Pero sigur hopi proyecto a inicia aña pasa. Pa loke ta trata e parti financiero, na aña 2014, ATA a genera mas entrada di locual a presupuesta, mientras cu a enfoca mas riba eficiencia y efectividad, cu a conduci na reduccion di gasto di mercadeo como tambe di operacion. Un resultado na final, ora cu caba di cumpli cu di 10.6 miyon florin, y esaki ta debi na diferente aspecto. Un di nan ta e entradanan mas halto cu a genera na aña 2014, un biaha mas, por mira esaki como parti di totalidad di ATA. Sigur, mas entrada a wordo genera pa medio di tourism levy, locual anteriormente nos tabata yama e room tax, y tambe mas entrada a wordo genera pa medio di travel promotion levy, cu nos a introduci na aña 2012, cu ta $10 pa cada pasahero cu ta bishita cu avion. Pues tur e dos aspectonan aki a pone cu ATA a genera mas entrada na aña 2014. Y di otro banda, conforme maneho tambe, ATA ta enfoca hopi riba efectividad y eficiencia den con bo ta gasta e fondonan di mercadeo y den con bo ta gasta y financia e maneho operacional tambe. Manera tabata e caso pa e ultimo 3 aña, ATA atrobe a cumpli debidamente cu ley door di presenta su relato anual 2014, prome cu dia 1 di april 2015, na Junta di Supervision di Aruba Tourism Authority. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5.